Kabufunike. Wene wigira ngo umuntu ngo wigangi we ubazaje kugira abanyete kinje byagenze gute. Byakugendeye gute? Mbo urakoze. Ebana mu quartier wacu cyo gihe hateye inzoka yitwa Ravabo. Ravabro. Ose Ravabo. Avyumva? Ego. Ravabo. Ebana iyo nzoka twarirutse turiruka ene igitura gicose bana batinye bana bamaze kugara amazu. Ebana umumerere niwe ije yaciye yizera ebana genda urabe mangene wo dufasha. Mbo twirutse ne yanzoka turiruka nyoka ikawanyoka ikawanyoka. Avyumva? Iyo nzoka icayita mu ruzi witwa Lake Kinju. Rindira sindaheza. Avyumva? Ntibigenze uko. Yanzoka ebana twarinjiye mu Lake ebana. Ndinjira nikayitabuwa mafi nyango yote nika tia chini. Ego ibyezi byose uratabura. Avyumva? Ebana ibyezi byose nabitwaye muri quartier. Bavuga ati nico gituma witwa Kinju. Ego. Nico gituma rero wenda kubwira. Wewe ubwo bugangi byiwawe. Ni wopfa wowe uje. Urumva rero kwisi we ntacutinya. Je narubatse izina hajya mu quartier je. Kurusha je papa Kabufunike. Je ucambere na mbere. Kabufunike wa town. Kabufunike number 1 waje. Uri kunyumva? Kabufunike and house. Ibaze na wewe. Ayo majambo yose. Kabufunike and house. Kabufunike number 1. Kabufunike wa town. Kabufunike kutisha. Kabufunike niko chini. Zurishira no hasi. Kabufunike number 1. Reka ndakwereke. We tuyi. Reka ndakwereke. Je ni umuhungu. Bavyumva? Oya nindakaze. Ono woba kaze mbona menga ni wewe. Komanderi Kinju. Nanje. Niho bazotuvuga ati duhiganwe. Niho duhiganisha muri P-Music kweli no guta down. Kabufunike. Number 1. Wone reka ndakwereka kantu honye ndakwereka we ko ndagusumba honyene we. Bavyumva? Urabona kijya gihe wewe bavyumva? Ego. Ito ku mugoroba baba kwanza nashitse hagati gari. Nico gituma nzo kwama ndi gangi. Jesu! Ya. Ijana irashibuye. Umbese. Je ndigwariye entertainment. Nani kweke ewe. Nyumviriza. Urankuye mu roho. Ni umusazi. Inka mwisako yaduhamwe twugaye twese. Inka. Ingifisi yemere irigereza hariya. Kabufunike. Namwe mwacari ngaho. Inka ijipa. Inka. Igiziki. Isoko ryose ryatewe n'inka. Kabufunike ndinda yo. Isoko ryose. Cyego kwena. Yatwavuga niko ndoza ndagukomesha nawe. Yo. Ash. Mso. Vipi? Benshi kabisa. Eko ndavyemeza ndinda. Muhungu. Sa. Je ndarinda go. Ego kweli. Je gata kintu ntinya. Ntacu ntinya kweli. Ntinya gito kwina sima.